Nahung u ta. Nabon uva. Koi nan sol ham? Na Pathen un in sol u hi. Amen. Na Pathen un in sol u hi in. Na Pathen un asei banga achon lou mi tamtah na um nalai uve. Ipi ipi kahet diu poimo, ipi ipi hetsah a nin solpeh u tam? Kathusei ding bou na ngainom uvin, na Pathen uvin chulai mun a lhan a na kouna o hi na ngainom pouve. Na gamsung a tamjo thim in akhu nalai. Chuko atahsan le tahsan lou ho thim kihet khanna hi. Muthim chalbe dingin akigo jing e. Keiho, na Pathen u athua chon kahi bouve. Ama seisei a nung kahi bouve, ati e. Keimo hina hile hung ponge. Na Pathen uvin in sol ahi bouve. Na Pathen un in sol hih u hen lang hile, tua na galmi teu langa chu khu keiho thaneina nangho chunga chu ding, chusanga khu nasa ding, na chung uva chu ding ahi ati e. Hiche katohgon ho khu nangho chunga chu ding, tohgon kanei ho khu na Pathen uvin ahet jeh a, nangho chunga achuh thei nalou dinga, natong thei lou dinga eihen tom u ahi. Keiho hung hi nangho dingin phatchomna aumpon, ahivanga nangho dinga na phatthei channa diu joh ahin, na lungdonna diu imacha aumpoi. Na kipana diu joh ahi bouve. Soldoh uvin. Soldoh uvin. Ahung lut ho chu soldoh uvin. Athu joh a ina ngai diu va ahi ti dan ahi. Ajeh chu nang deisah sah nan bol jeh chu chulanga phal lou ahi. Ajeh chu kahethem e ti ho jong thuphong achom chom hung ho aum chan ahilou le, ahin vet teng le alung le boi jong um thei ahi chu na. Ipi lhagao hi a tia lungnom mo hu jong um ve ti. Ana lungnom mo hih vo. Nangho koma kahung hi kei dingin imacha phatchomna aumpoi. Nangho kipana ding bol a jong hung kahi deh poi. Na Pathen uvin in sol jeh a bou hung kahi bouve. Na Pathen uvin in hen tom louvin, hitin in sol hih u le, na chung uva muthim hi keiho thaneina hiding, nini kah a kasuhmang thei nahi ve. Kahung u hi keiho thu le keiho thanop jeh a hung kahi pouve. Na Pathen un kanop kadao a in sol u ahi bouve. Nangho imacha lou ho koma kineosah tah a kahung diu hi keiho dinga jong thil hahsa tah ahi bouve. Keiho dinga jong thil nom ahipoi. Hingjing na Pathen un kanop kada kibanga in sol uva hung ji kahi bouve. Hiche thua hi naboi uva le nangho dinga manthahna hijo ding ahi. Na kipana diu joh a eihin sol u ahi. Ajeh chu hiche thu hettohsa hi na Pathen un keima kam mama kanatoh diu eikiphondoh sah u ahi bouve. Amen. Hiche thu ho hi ama koma taovin nang thum jong leu chun donbutna khatcha mu pouvin ati. Ajeh chu ama theng ahin. Keiho abuh kahi bouve. Abuh natoh chu aman itin jong seiponte. Hijeh a chu keiho abuh kahiuvin, aphalou kagon ho chu keima kam mama eiphondoh sah u ahi bouve. Hichan a hi keiho sei ahi mana kasei ho nachung uva akipel ipi um kha tam? Hiche hi na Pathen uvin nangho kipana dinga kanop kadao kibanga keiho in sol u ahi bouve. Na kipana diu joh a hung kahiuvin. Na Pathen in einsol ahiuvin. Nangho suboi ding le, nangho tahsan le tahsan lou a boi dinga keiho hung kisol ahipouve. Nadoh nom u hin dohsah uvin. Nadoh nom ho hin dong uvin. Thil thum bou nadong thei uve. Khosung dunga jong lhailut lele, Changkai lang, hoija nang pana jong lhailut ne ti chu tulai tah a ilungboina hin chu dong masapen u ti ang. Ipi vetsahna ham? Ka thuphon natahsan lou nau, ka kouna najah lou uva, natahsan lou nau, namun hoa chu, hiche khu napalpa ding ahi. Hiche chu thil danga kon ahipoi. Na Pathen un thilsem jouse amangcha thei ti photchetna a, a-o najahna diuva, nangho dinga kouna ahibouve. Hiche thil khu nahon jong nahethem thei uve. Najotpa nadung ho, kouna najah uva, nakisih uva, Pathen in nakounau hi natahsan lou uva le, atah hung chang ding ahi. Vetsahna ahi. Nachung uva thilse hung lhung thei. Pathen in nakouna ho, natahsan louna mun lah uva, avetsahna, ahin jotpa ahin. Na Pathen min ka thilsem jouse kamangcha thei ti photchetna chu ahin jah ahi. Hiche thil ho khu nalungkham jiuvin. Keiman thil ijakai chunga thu kanei. Na Pathen min in seisah ahi. Na Pathen min in seisah ahibouve. Tun jong chulai mun bou koi ponte. Hiche bou koi ponte tun jong. Hiche lai mun ho bou chu hilouvin. Mun danga. Hiche kouna o najah louna mun jouse uva, tua suh thil keu chu hilou, chungleng vacha hoa kona jong nahin jah diu ahi. Atahsan lou ho chunga, keiman melchihna kapeh ahibouve. Na Pathen un in seisah ahibouve. Achulai muna tahsan ho chunga melchihna ima kakoi poi. Atahsan ho chunga hiche tobang melchihna ho khu keiman kakoi ji poi. Atahsan lou ho chunga hiche ho khu vetsahna melchihna kakoi ji ahi. Atahsan ho chunga vang, achung uva kavantilte kakoipeh ji ahi. Na Pathen un in seisah ahibouve. Hiche photchetna chu keiman tuchan in atahsan ho chunga kathilsem ho kakoi pon. Atahsan ho chunga kavantil ho joh kakoipeh nahilou ham? Tuchan in hiche melchihna khu atahsan ho chungin um ponte. Atahsan ho chunga keiman kavantil ho kakoipeh joh ahi. Tun jong chal jing ding ahi. Keihon jong kahe uve. Hiche thil um khu keihon jong kahe uve. Tua idohpeh nau chu answer kichehna chu na najah nauva mo? Pathen in melchihna koi ahi, thilsemsa ho mangcha a. Hiche khu o najah vah lou uva, thupeh banga nachon lou uva le, hiche alima um chu atah hung soh thei ahi. Ajeh chu hiche kathilsem ho lah a hitobang ho khu manthahna ding vetsahna kasem ahi. Keiman kakouna o najah uva kathupeh nanit uva nachon teng ule, kathilsem ho hilouva kavantil ho joh nachung uva kakoipeh ding ahi. Tun hiche lai mun ho jousea chun phat chomcha nanei uve. Phat nanei lhom uve. Mun tina natao nauve. Ahin kakouna o najah pouvin, kakouna o hi najah lou uva le, tao jong leu chun, keiman sang thei ponge. Na Pathen un in seisah ahi. Mun tina natao nauve. Ahinla kakouna o najah pouve. Natahsan pouve. Kakouna o najah lou uva le, tao jong leu chun sang thei ponge. Manthah diu. nikho nadel jinge. Seipeh uvin. Atahsan u ngai e. Hiche bou chu anei tauve. Vantil hon nangapeh lou uva le, hiche thilsem dang ho chu nachung uva natong ding ima umpoi. Tahsan theina ding phat chomcha anei uve. Hiche phat phalou chom ho dinga gangtah ahung lhung thei ahi. Akikhel gang u ngai e, phat anei lhom uve. Henge hiche chu akicheh tai, thudoh khatna. Thoubal lhang, Thoubal lhang sunga hi lut ding kisa ho, volunteer ho hi alut uva pha ham, lut lou diu hitam, ti hi dohnom anina hung hi kit in, chena dong kit ute. Ahahsa nalai, lut ding ahahsa nalai. Tahsanna akipe pouve. Agam u salvah thei ding imacha nei pouve. Amason theina diu vah apuihoi ding imacha nei pouve. Apan thah u angai. Ahahsai. Atahsan alhomin, asalvah jou ding, asalvah thei ding anei pouve. Hiti puma nalut u le nathisan u lutna ding bep mai bouve. Kouna o ja a, kathupeh banga nina chona atahsan alhom e. Muthim, agamsung muthim salvah jou ding anei jou pouve. Kikhol thah phat u hen. Akicheh kit tai na. Koima hamsa in thil khat bou um e. Lung kisih a na Pathen koma nabel uva, na Pathen u kouna o natahsan uva, akouna banga nachon diu. Ni thum kah a ati. Katahsan soh u ngai. Ajeh chu, hiche gamsung khu muthim ahin, na Pathen in gamsung khu apehdoh sa ahi tabouve ati. Apehdoh sa ahin, hijeh chun lung kisih a ama koma akouna o najah uva, natahsan uva, ama nabel uva le bou, vah chu nasalvah thei diu, muthim chu nasalvah thei diu ahi, adang lampi aumpoi ati. Ni thum kah ati. Lung kisih theina ding chance phat ni nga sung anei uve. Hiche ni nga sunga chu ahung thei chan, chulai muna hung ding, lung kisih a Pathen kouna o ajah ding. Tengle agamsung mi, agamsung hon jong, agamsung mi hon jong atahsan soh kei u ngai. Lung kisih a na Pathen kom nabel lou uva le agamsung chu Pathen in apehdoh sa ahi tabouve ati. Nungchan kit theina dinga chu kisih a Pathen kouna o ajah ding. Amaho khut a um ahi bouve ati. Amaho khut a um ahi. Atahsan le atahsan lou a kingam ahi ati. Ngai amahon. Sol tauvin ati. Hiche phat sunga chu ipi abol uva pha ham, amaho khut mama pehdoh ahin, amaho chu sol tauvin ati. Tua hi Thoubal lhang langa haosa lamkai jat nam khat chulai muna um ahin, hung ahin. Amahon jong ahethem uvin. Hinlah, hicheng bou tahsanna jal a chu salvah jou lou ding ahi jeh in, amaho panlahna noiya ipi ti hung kigon diu ham, ni nga sung chance anei uvin. Ni thum kah a sol tauvin. Sol tauvin, amaho dingin aphatai ati. Ahung ho chu sei ahi e. Achu ni nga sung kah a chu ipi ibol uva le gamsung mi ho chun tu chunga Pathen in kamchanga ikouna o hi gamsung miten ijah uva, itahsan uva, Pathen lunglhaina ichan uva, gamsung chu inunglo thei kit uva, ichan kit thei diu ham ti chu nangho khut mama um e ati e. Hichu ahetthem u ngai. Amaho mihing hina kigotna, amaho mihing hina lut ding, lo ding atiu chu Na Pathen u phatsah louva, na Pathen u kouna o ja louva, nangma ho mihing hina nati got uva le, na thisan u long ding ahi. Hiche chu na Pathen uvin ahet jeh a na phal lou u ahi. Na thisan u lon ding chu na Pathen uvin ahet jeh a na phal lou u ahi. Kouna o ja louva, Pathen kouna o ja louva, tahsan louva, eima ho mihing hina a, thal le hima kisonga ilut uva le, thisan long ding ahi, hiche chu na Pathen uvin ahet jeh a na phal lou u ahi ati e. Ajeh chu keiman thisan a kakou nahi pouve. Kangailutna o a kakou nahi pouve. Na kisan thei u ngai e. Na Pathen uvin eiseisah ahi. Nangho hina in imacha umdoh ponte. Sol tauvin. Thil khat nanei uve. Hin dohsah uvin. Sol tauvin. Tua hi ipi ham lamkai lang ho jong chance khat bou doh ding khat inei jiu chun na, ngah gel khom ta diu te. Personal thima idoh uva le, doh ding talou na. Mipi ho, doh thei khat inei uve, mipi langa kona ipi doh uva pham, ngaidan mo. Moreh lang na. Amen. Moreh na. Moreh. Na Pathen uvin eiseisah ahi bouve, kana seisah hilou ham. Hiche thil ahung um ding, akigot dan ho kaseisa nahetsa u hilou ham. Kana seisa ahi. Keiman nakigot tup na diuva thu kana pehsa ahi. Atahsan lou ho chungin natong ponge. Atahsan alhom uve. Nataopi jing u ngai e. Ana seisa ahitai, Moreh lang hi sotna ana seisa ahitai. Nangho ana advance uvin tia ana seina hi lhaijah nam khat chi ahitai. Akigo jing uvin, suboi ding ago uvin, lut ding ago uve tina hi sotna sotna ahitan na. Hijeh chun nangho kigo tup masa uvin lang, nanghon bol masa uvin lang, nangho kipan masa leu chun nangho dinga pha ahi, atina hi sotna ana sei ahitai, aja jang ne um diu. Ana hesang tampi um diu katahsan in. Kana seisa ahi ati. Hiche chu nakigon tup theina diuva keiman kana seipeh sa nahi tauve ati. Kana seisa ho chu hung lhung ahi ati. Tua hi le chan gei a boi ding dinmun a hung u. Boina hi hung chal jing ding ahi. Chal ding ahi. Taona ha neipeh uvin. Ipi ti kakihuhdoh thei diu ham le, Moreh lang gam chu. Atahsan alhom uva le, natahsan u ngai e. Pathen in nakou nau hi, atahsan alhom uva le. Pathen uvin eiseisah ahi. Masanga pat na, napu napa teu khanga pat na, kalhagao a kan op khum a, tuchan kan umpi nahiuve. Hiche banga chu, na Pathen kouna o najah uva, tahsanna chu Pathen lhagao in na umpi lou uva le nangho hina in kihuhdoh jou pouvin ati. Na Pathen uvin apeh lou le imacha nanei pouve. Na Pathen uvin aumpi lou le nangho hina in kivengdoh jou pouvin ati. Tun hiche mun jong chu atahsan ho, na Pathen uvin avantil te asolpeh theina dinga atahsan u ngai ahi. Atahsan ho umna muna chu na Pathen uvin vantil te asolpeh ji ahin. Avantil ho solpeh theina dinga atahsan u ngai ahi. Atahsan alhom uva le. Tua jong hichan nahin thoh nau hi, natahsan lou jeh uva, nagal u jong tuchan kitang den ahi. Ahin na Pathen u o le, na Pathen u thupeh tailou thil dang imacha chal ponte. Ajeh chu hiche gal hi nangho dingin kouna oi bouve. Gal ahipoi. Keima kahe, koi pen a. Usu. Tahi, chule leng chomkhat ahung kit in. Nagam pumpiu keihon jong kathunoi uva kakoi nom uve. Keima lenggam kasuchal nom e. Hingjing na Pathen u, achate nahi jeh uva, keihon kadei bang tah uva nachung uva tha kanei thei lou uva, nagam u kalo thei lou u ahibouve. Hihile, chulai nagam pumpiu jong keima khut a kakoi ding ahibouve. Imacha kham, imacha kham nahipouve. Kamite khu katilhang jing a. Thisan lon ding chu amaho dinga thanopna tah kasoh ji ahi. Ajeh chu keima thisan lon chan a kipah ji kahibouve. Nagam u pumpi hi kei dingin imacha kham ahipoi. Thilha lenglen mong mong hi gam chom beh a pat a hung. Kahet lou kah uva, kahet lou kah a, na Pathen u vantil in, in mat tum uva chulai mun a hi in koi u ahibouve. Keima hinan kahung nom naisai poi. Nagam sung pumpiu kalo thei louna jong, nangho hingjing Pathen tahsan chate ho jeh a kalo thei lou ahibouve. Amen. Hihile nagam sung pumpiu jong hi keima khut a sotna kakoi ding ahitai. Nagam u thisan a kasatna. Hiche lhagao ho jouse chu kakhut a um ding ahibouve. Tua nagam sung uva nato gal hi kei dingin seikham jong kasapoi. Keima chu hin kakikum ji poi. Tohkham kasapoi. Hingjing Pathen dihtah nakihou khah jiuvin, keiman tohkham a jong kagel lou. Tunin nangho dingin, nagalmiteu chunga natong dingin na Pathen uvin eipansah tai. Tun jong kasuboi in. Tun jong kasuboi uve. Athu in jong kasuboi uvin, atah in jong athisan u jong kalonsah jinge. Tua jong nahin jah jing diu ahi. Tujan a lhagao ni kakom hung lhung ding jong aum kit e, kakilah ding ahi. Alhagao u kalahdoh jia, kalahdoh ji tengle alung u kasuhmot jia, amaho le amaho kitomona chu ji ahi. Tun jong katong jinge. Khat le ni thi jeh a kipah kahipoi, kei aja sanga athi tengle bou kipah kahibouve. Kana seisa bangin katong jinge. Kitomona muchi ho jong katu ding kana seisa ahibouve, katong jinge. Tun lha a nasei lang angai. Hiche kitomona muchi katu ding ahi ti hi, lha ijat ham khat masanga naseisa ahitai, chulai a. Adeh a lai lamkai hung hon jong ahet soh kei ding ahin. Mipi lah a jong ana sei hile kilom in, adeh a chu, hiche lai a, ahethei dinga lom akou tengle hiche hi lamkai ho koma nasei ji ahin, kitomona muchi katu ding ahi, ana tin, nangho taona alhahsam a le, hiche khu nangho langa hung kitol lut thei ahi tin, chomkhat chu nataonau, atahsan louna tam behseh uvin, adem, adehna tam behseh uvin, hiche kitomona muchi nangho langa hung kitol e, ati jong phat khat ana lhungin, hiche sung chun thilsoh deium lou tahtah jong ina lunggim man uvin, ihung tao kit uvin, tuhin, athuphong in jong, tahsan nakibe uvin, namau achal in, nataonau, Pathen in asangin, muthim ho asalvah in, antin. Tua hi kitomona ho jong, amaho langa achu thei kit tai, hiche nataonau jal ahi, atin. Tua kitomona muchi ho hi, sotna naseisa ahitai. Tua jong katoh nalai ding ahi. Thisan a gam u kalunsah nalai ding ahi bouve. Keiman alhagao u kadei. Alhagao u kakom a lhun teng keima kipah ji kahi bouve. Lhagao tampi kalah ding ahi. Tun jong kalah ding. Ni aume. Kalah angai e. Hetthem theina um am mipite ho? Ipi jeh a i Pathen uvin vantil gilou atia, hiche thilha leng ho ahin sol a, ahin jah pa hi ajeh ihetthem thei tauvam? Ipi jeh a, ipi jeh a thilha leng ho nahon ahung kisol uva, hitia hi atahsan lou, ahetthem thei lou kadim uva, hitia hi boina umlou bep ham? Hicheng hi khatvei nin hilchen be diu ham? Abuh ho sanga chu vantil ho, pastor ho ahilouleh atheng ho manchah thei lou ham, ipi jeh a thilha leng naho hin ahung kisol u ham? Ajeh chu keiho jong thilsem kahi bouve ati. Na Pathen uvin athu a nung dinga keiho jong thilsem lah a khat kahiuvin, athu kanel thei pouve. Atheng ho, adang ho in ahung sei thei hilou ham? Tunia nahon nahung toh ho le nahung sei ho hi. Keiman kana seisa hi. Hiche thilboh ho chu keiho aboh atheng lou kahi jeh uva, kakamchang tah uva, thil dihlou kagon ho le aboh ho chu keiho kamchang tah a kiphong dinga einsol u ahi. Hiche thil ho hi ama kamchang a konin donbutna japouvin ati. Ajeh chu ama atheng ahin, keiho aboh kahiuve. Kache nom tai, katha ding teni, katha ngai ati. Thilha leng khat hin katha ngai ati. Alhagao kakom a hung ngai e. Koima eosah hih uvin ati. Nangho ngaichat le, nangho lunggel ding, nangho deidei sei a hung kai poi. Kasei ding dol sei a hung kai bouve, kingansena banga ti e. Kei dingin imacha kham nei pouve ati e. Ana ha eo behseh pou te. Nangho lunggel dei dandan ho, keiman sei thei ponge. Na Pathen uvin seiyin ati chacha bou, sei dinga hung kai bouve. Aval imacha sei thei toh thei kanei chom poi. Nangho kikah a kitomosah ding le nangho manthahna dinga ihung kisol u hipon, na thisan u lon ding, na manthah diu, na Pathen uvin aphal lou jeh a, kouna na jah theina diu le, na chunguva thisan long ho alon louna ding joh a natong dinga na Pathen uvin einsol joh u ahi. Keiman nangho chunga thilpha katohna ding jong aumpon, thupha, thilpha kabolna ding jong aumpoi. Na Pathen uvin einsol jeh a bou hung kai bouve. Tunia na lungkhamna diu le na kitomona diu muchetu dinga hung kai poi. Kouna na jah uva, thupi banga na chon uva, phattheina chan theina diu joh a hung kai bouve. Nangho sumang dinga hung kai poi. Nangho dinga na kipana diu joh ahi bouve. Nangho dinga apha bol ding joh a na Pathen uvin kanop kadao a einsol u ahi bouve. Keimaho hina hile nangho dinga thilpha jong bol pouvinge. Thupha jong naseipeh pouvinge. Kanop kadao kibanga nangho phatna ding le nangho thisan lon ding, kihuhdoh theina dinga na Pathen uvin einsol joh ahi bouve. Na Pathen uvin eiseisah ahi bouve. atahsan ho hi mi hampha nahiuve. Thupeh banga chon ho avangpha nahiuve. Ajeh chu atahsan ho jal a nanampiu lolhinna le phattheina chang ding nahi bouve. Tun namachal jing uve. Tua nasem u mei hi nangho ding bou hipoi. Nagam sung u, nanam sung diu le na Pathen min angailut lhagao mang ho dinga nasem u ahibouve. Hiche natoh man u hi na Pathen min khatcha nachung uva suhmil lou ding ahi. Leiya jong naphatthei diu, vana jong nakisan diu ahibouve. Tun natoh ding u tong jing uvin, nachal jing uve. Athupeh bangin tong jing uvin. Hiche chu nagam u, nagam u lolhinna le nagam sung u salvah ding, na Pathen thupeh banga naum teng ule hiche chun nagam sung u hin salvah tante. Tun jong nasalvah pan tauve. Katoh ding atam e. Kache nom tai. Keiho natahsan, natahsan lou ho jong kahekhen thei uve. Atahsan lou ho chunga keihon jong tha kanei jiuve. Achung uva thu kanei jiuve. Atahsan ho chunga vang keihon tha kanei thei pouve. Ajeh chu na Pathen u vantil khat amasanga jong keiho kabon uvin kading ngam pouve. Atahsan ho chunga chu na Pathen uvin avantil ho angasah jinge. Tun jong vantil aum nalai je. Jong nachung uva avantil te angasah jinge. Keihon tha kanei thei pouve. Tun jong na Pathen u na vantil te angasah jing uve. Nachung uva vantil thum kamui. Hallelujah. Chou keihon namai jong kave ngam pouve. Amaho khu na Pathen thupeh banga chon ho, vantil theng ho ahiuve. Na Pathen thupeh banga nachon teng ule, amaho jong khun nahin kipapi jiuvin. Naveng jing uvin keihon nachung uva tha kanei thei ji lou u ahi. Tun jong, na Pathen u thupeh banga chon atahsan ho nakipapi uvin, atahsan jong natam tauve. Vantil hon akipapi uva alunglheina mi naum tauve. Atongpha ho chungin keihon tha kanei thei pouve. Ahin atahsan lou ho chunga vang tha kanei nalai uve. Atahsan ho chunga thu kanei thei louna diuvin, nagam sung uva na Pathen un avantil te angasah tai. Tabang mite ho chunga chun ima katong thei tapouve. Tua jong atahsan ho jal a nachung uva thilse um ding ho katoh thei lou ahibouve. Tun jong kipah uvin, hingjing na Pathen nanei khah u hi mi vangpha nahiuve. Vana jong nachan diu akoipeh in, achate dingin leiya jong akoipeh e. Tun jong nachal jing nauve. Keiho pang u leng, ni ni kah a kasuhbei ding. Na thisan u long ding, na Pathen min aphal lou jeh a, keiho hi chat thei lou a, nangho noiya joh a ihin koi u ahi. Chat thei lou a ihin hentom uva, na galmiteu, nangho chunga natong dinga kigo ho, amaho chung joh a natong dinga na Pathen min keiho eisol u ahitai. Na Pathen thupeh banga na katoh uva, amaho chunga, amaho panpi louva, amaho chung joh a na katoh jeh uva, agal bol u machal thei lou meimei bouve. Tun amaho chungin thu kanei tai. Keiman thisan a kalah ding lhagao tampi aume. Keima che tange. Che tange, tin Jesu minin sol taute. Hallelujah. Kakeng natong kha jiuve, keima kahi bouve. Jesu minin. Jesu minin nache tauve. Kanoiya pa toh kihou mine. Henge. Ana ha, eu behseh phal nailou he. Khat keu hilou he, o. Tua hi alenpen pa nei sol uvin atin. Kanoiya ho um nalai e, ati e.